Ayo udah pulang, Kak, pulang, Kak. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.